Мин аныахпар бу Конституция адьас бэйэм курдук сылдьан эрэн көрдөхпүнэ, олохпут үрдээн кэлин бириэмэлэргэ балысханнык хайынна. Төрүт ураты биһи саастаах дьоннор эт тоннорон ааһыталаабыт дьоннор бэйэбит аан бастаан тиэхиньикэни көрөн, массыынаны, уоту, бастакы туох баара бүтүнүүтүн олох сайдыы хардыыларын барытын көрбүт дьоҥҥо. Билигин хайдах эрэ бу олох балысханнык хайдан турар бириэмэтигэр 90 сылларга ылыллыбыт Конституция улам-улам эппиэттээбэт буолла дии саныыбын. Ити барыта олохпутугар көстө сылдьар. Биһи бу дьиэбит-уоппут буоллун, биһи бу дэриэбинэбит буоллун, биһи дьоммут-сэргэбит таҥна-симэнэ, аһыы-иһии сылдьар астара буоллун, бу маҕаһыыннарбыт буоллуннар, техниканан хааччыллыыбыт буоллун. Барытын бурдук көрөр буоллахха уонна бэйэн хайдах эрэ урукку кэми кытта тэҥнээн көрөр буоллахха, хайдыга сөп түбэһиннэрэн хайдах даҕаны бу биһиги сокуоннарбыт эмиэ тэҥҥэ хайдан иһиэхтэрин наада. Ол иһин буоллаҕына бу Конституцияны мин олох биир бэйэм өйүүбүн. Бу билиҥҥи бу күннээҕи бу мин олорор күммэр уонна инники олорорбор сөп түбэһэр Конституция оҥоһуллан эрэр диэн олох бигэ эрэнним. Ол иһин буоллаҕына урукку Конституция, 90 сыллардааҕы Конституциябыт билигин эргэрдэ дии саныыбын, кырыйда дии саныыбын. Уонна хайаан даҕаны билигин уларыйар кэмэ тиийэн кэллэ. Ол иһин мин итиннэ куоласпын биэриэм дии санаалаахпын. Дьэ уонна адьас сахалыы боростуойдук бурдук санаан көрдөххө, көрө, биһи былыргы дьоммут олох киэҥ туттар уонна кинилэртэн сүрдээх элбэх биһи үөрэҕи ылбыт, сүрдээх элбэх кинилэр холобурдарын ыламмыт, боруобалаан көрөн баран бэйэбит олохпутугар туһанан чахчы сөптөөх ыллык суоллары эппиттэрин улаханнык ылах астынан туран эрэн. Холобура, Өксөкүлээхпит киэнин ылан кыратык даҕаны ырытан көрөр буоллахха, кини эппитэ барыта билигин холобура ити интеллигенция суругар төһөлөөх элбэхтээх купу пулуой хаһан эрэ өссө уотун остолбутугар манна уура сылдьар кинигэбит этэ үлэлиир хамсыыр бириэмэбитигэр. Ол иһин билиҥҥээҥҥэ дылы бу күн бүгүҥҥэ дылы бу бириэмэҕэ дылы ити биһи улуу дьоннорбут биһи киэҥ туттар, биһи холобур оҥостор, биһи иннибитигэр уктар, өссө даҕаны иннибитин сырдата турар дьоннорбут тылларын-өстөрүн барытын бурдук олоххо киллэрэн бэйэ боруобалаан көрбүт буоламмыт хайдах эрэ оччоттон баччааҥҥа дылы бу олох хайдыытыгар сөп түбэһэр тыллары кинилэр эппиттэрэ. Биһиэхэ эмиэ хайдах Конституция курдуга. Ол да иһин ити улуу дьоннорбут кырдьаҕас буотун былыргы дьоннорбут. Бэл бу билигин даҕаны олорор дьоннорбут кырдьаҕастарбыт этиилэрэ оруобуна бэйэлэрин буду дьүөрэлэһэллэр. Онон буллаҕына бу Конституцияны биһиги өйүүрбүт, ылынарбыт уонна кини инники биһи олохпутугар туох сырдатарын, туох ыйан биэрэрин, туох көмүскэл оҥорорун бүтүнүүтүн олох ылынан туран эрэммит дьэ бу бас первэй чыыһыла буоллаҕа дии бастакы чыыһыла дьэ итиннэ олох үөрдэ-көтө хайаан даҕаны бэйэбит гражданскай бу эппиэтинэспитин толорор курдук гына кэлэммит куоластыаххайын 1 июля. День общероссийского голосования по внесению изменений в Конституцию Российской Федерации. Наша страна, наша Конституция.